Bang, beli paye pilih yang matang, masih tersisa pada kebeli. Iya, Bang. Kalau saya kagak jadi datang, Abang Ihsan bisa nyebur kali. Abang bisa aja, Bang. Bang, serampang serimping, Bang. Ketemu dalam selampe, Bang. Itu siapa, Bang, di samping? Saya ambil rombongan besan dari Kaliabang baru pada sampai, Bang. Tuh, saya kan kagak nanya rombongan besan, Bang. Itu Ya. siapa di samping Abang? Yang Lah, itu mah bocil, Bang. Yang mana yang Abang maksud? Tuh, Bang, tuh yang di samping Abang, Bang, yang rapi bener, putih-putih, Bang. Ini. Lah iya, Bang. Baju putih celana putih. Iya, Bang. Yang mengkrelep-mengkrelep. Iya, Bang. Ini raja muda saya pengantin, Bang. Waduh, jadi ini pengantin, Bang. Iya. Namanya siapa, Bang? Namanya Bang Ihsan, Bang. Waduh, kalau dilihat sini ganteng juga, Bang. Eh kan. Kalau kata orang kali Abang bilang, Bang, nasi belum matang namanya Aron, kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Ihsan ganteng kayak bintang sinetron sama Aldebaran, beda-beda dikit. Abang bisa aja, Bang. Bang, sebelumnya saya mau numpang tanya, takut salah alamat. Iya, Bang. Pepaya matang merah warnanya mau dimakan buang kulitnya. Saya datang sama rombongan mau numpang tanya, apa benar yang jadi permaisuri Neng Mia di sini tempatnya? Waduh, jadi Abang sama rombongan sama Bang Ihsan nyari rumahnya Neng Mia, Bang. Benar. Bang, ikan gabus, ikan rawe di Marunda banyak empangnya. Bagus, Abang bertanya, di sini yang namanya Neng Mia ada tiga, Bang. Bang, benar di sini tempatnya katanya, Bang. Bang, di sini yang namanya Neng Mia ada tiga, Bang. Yang Abang maksud Neng Mia anaknya siapa, Bang? Orang tuanya. Orang tuanya, Bang. Sama boleh sama orang tuanya ya. Bener, Bang. Nama orang tuanya Neng Mia tahu? Tahu. Apa namanya? Tahu ya. Lah pengantin gagah suara. Gedean dikit, Bang. Tes. Ya, tes, tes. Suara nyala ini. Mic-nya itu. Mic-nya tuh mic. Tes, tes. Nggak nyala ini. Tes. Tes, tes pen, tes pen. Tuh, Bang, almarhum Bapak Mario sama ini bener kagak di sini? Ah, Benar. Bapak Mario, nggak kedengeran. kuping lu besemen. Jadi Abang di rumahnya Neng Mia yang anaknya almarhum Bapak Mario, Bang. Bang, kalau itu sih, Bang, juragan saya nih, Bang. Iya tuh, Bang, juragan saya nih, Bang. Lah bener nih, Bang, ibunya nih, Bang. Alhamdulillah kalau begitu, Bang. Berarti saya sama rombongan udah boleh masuk, Bang. Lah Bang, kalau Abang makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya, Bang. Kalau Abang udah niat sama rombongan datang kemari, ayo mau tahu apa maksud dan tujuannya dulu, Bang. Oh, Bang, maksud dan tujuan saya datang kemari. Lah iya, Bang. Kali Abang mau nyari kontrakan? Bang, kita tujuan kita kemari mau ngapain? Hah? Nikah, Bang. Oh, nikah. Wah, mas bener emang bener, Bang. Bang, Iya, Bang. Bismillah pembukaan KT Rohman dan Rohim turut sate. Saya kemari sama rombongan bawa kabar gembira mau nganterin Bang Ihsan sama Neng Mia duduk menikah. Waduh, jadi Abang sama rombongan datang kemari nganterin Bang Ihsan sama Neng Mia duduk menikah, Bang. Iya. Bang, kagak salah Abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah Abang datang kemari tapi sayang Neng Mia udah ada yang punya. Neng Mia udah ada yang Udah ada punya. Iya, Bang, terus malam dipanjerin. Perawan apa kambing korban? Panjerin. Bang, Neng Mia udah ada yang punya, terusin. Apa kita pulang kawin sama janda warteg? Hah? Terusin. Bang, cucu kuburan Cine, kuburan Islam ayo ngajiin. Biar kata Neng Mia udah ada yang punya, nih tetap Bang Ihsan nggak ngerti, Bang, mau jadiin. Oh, jadi Bang Ihsan tetap nggak ngerti mau ngejadiin. Urusan perawan anak kali Abang maju terus pantang mundur. Kalau nenek-nenek, Bang. Buat dia aja nih. Aduh. Bang, sebelumnya saya mau tanya Bang sama Bang Ihsan, Bang. Nanya apa? Tak kasih dulu, Bang, mic-nya. Nanya apa? Bang Ihsan, burung kenari terbang ke awan membumbung tinggi susah ditangkap, Bang. Bang Ihsan datang kemari nyari anak perawan. Emang di kali Abang gak ada yang cakep? Oh, emang di kali Abang nenek-nenek semua? Hah? Muda semua. Iya. Di mari. Iya. Bang, kata Bang Ihsan beli kain di pasar Citra beli semeter buat sembahyang. Di kali Abang bukan gak ada yang cakep lantaran di sini yang paling disayang. Waduh, cakep itu, Bang. Tadi Abang bilang mau nganterin menikah nih, Bang. Bener. Bang, beli semangke di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya. Perkara nikah itu soal gampang. Apa Abang udah tahu, Bang, syarat-syaratnya? Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Bang, ada syaratnya, bawa. Roti buaya bawa. Banyak. Pas kawin. Parcel. Nenek-nenek. Banyak ya? Banyak nenek-nenek. Bang, buat syarat ibarat kata Bang buah medek di pasar Cikini, ambil nanas tolong kupasin. Kalau buat raja muda saya Bang Ihsan yang ganteng begini, Abang minta syarat tugu Monas sanggup saya bisa bawain. Abang buat manggur Monas. Dia yang manggul. Bang. Jadi apa ya syaratnya, Bang? Jadi abang mau tahu, Bang, syaratnya, Bang. Iya. Dari rumah mau pergi ke taman, rumah terkunci kagak bisa keluar. Syarat pertama, Bang, mesti seiman. Harga mati, Bang, kagak bisa ditawar-tawar. Benar, kalau itu saya setuju, Bang. Iya, Bang, apalagi nih kita orang Betawi, Bang. Urung-urung yang lain agama itu nomor satu, Benar. Bang. Wah, duku dari Palembang, duku mude bola kasih. Beda suku masih kita timbang-timbang. Agama beda, kagak ada, Bang, toleransi. Cakep. Kalau begitu, Bang, Abang nggak usah khawatir. Insya Allah, Bang, Bang Isa nama keluarganya 100% Islam, Bang. Waduh, iya, Bang, kalau Jadi gitu, Bang gimana, Bang? Main boleh, main di taman. Bola satu, Bang, beramai-ramai. Alhamdulillah kita seiman. Rombongan saya terima. Gampang aja ya masuk. Nah, tar dulu, Bang. Abang kagak sekolah sih, Bang. Lah. Itu kan, Bang, syarat yang pertama, Bang. Udah ada syarat yang kedua, ketiga, keempat, kelimanya, Bang. Waduh. Apa ya, Bang syaratnya, Bang? Nih, Bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga, Bang, ke taman mini. Nih, almarhum Bapak Mario nih pesan sama saya nyari menantu yang bisa main bola biar bisa ngejagi kalau dia udah punya bini. Maksudnya bagaimana, Bang? Ya, Bang, biar bisa ngejagi dia punya bini, Bang. Bisa main pukulan, Bang. Oh, kudu ngerubuhin palang pintu. Rubuhin palang pintu dulu, Bang. Bang Isan, kalau kita mau masuk, mau nikah sama anak perawan sini kudu berkelahi dulu. Rubuhin palang pintu lawan. Ayo lawan. Lu gimana, orang udah rapi lu suruh berantem? Yang mau nikah siapa? Ngapa kita yang repot? Bang, kalau kata Bang Isan, Bang, bintang sawan awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak di sini punya jagoan? Nih jagoan dari kali abang yang bakal ngadepin satu persatu. Rojali. Cakep banget namanya Rojali dia, Bang. Rojali rokok jarang beli. Jali, lu tunjukin kemaluan lu. Kemaluan lu, kemampuan lu maksudnya. Kemampuan. Iya. Sekarang, Bang. Baik. Bang, bulan roh jangan dihitung. Iya. Baca rawi kudu pelan-pelan. Iya, Bang. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Semangat. Iya. Ayo, musrik. Musrik, musrik. Musrik. Hut. Nah. Wes, wes, Hut. wes. Ya, udah, dikit aja. Aspalnya sakit. Iya. Cantengan kali di kaki lo. Jadi ini jawara abang, Bang. Jawaranya Bang Isan, Bang. Waduh, kita Bang. bukannya sombong apalagi kita kabur. Iya, Bang. Nih pecinya kalau dibuka, buka 13 jahitan. Oh, kena batok, Bang. Ketiban genteng. Lagi tukang dia, Bang, ya. Bang, jadi mana palang pintu yang mesti dibilang? Oh, jadi abang mau tahu palang pintu saya, Bang? Saya mau tahu. Waduh, saya ini, Bang, jawara cabutan dari Inggris, Bang. Oh, bule. Nah, bule, Bang. Ganteng. Nah, ganteng banget. Putih. Putih banget. Mana dia? Ah, Stephen. Bus. Ini Jalan, jalan, jalan. Jalan. ini mah bocah babelan. Bang, ikan koi banyak yang mati gara-gara kolamnya berlumur lupa disikat. Dulu waktu kecil kulitnya putih, gara-gara dijemur lupa diangkat. Ya, gosong. Melawan. Lawan jadi. Lawan, Bang, gua mau nanya lu mau ngapain datang kemari? Oh, jadi lu mau tahu gua mau ngapain datang kemari? Iya, Bang. Nganterin Bang Isan duduk di persalinan. Bunting. Lagi aja. Siapa yang gunting calon bininya, Bang? Iya bolong, weh. Etik, lupa. Nganterin Bang Isan duduk di pelaminan. Jadi lu mau nganterin Bang Isan duduk di pelaminan? Iya. Sama siapa, Bang? Iya. Gua takut salah, tanya dulu ya. Tanya lah, Bang. Bang Isan nama saya Bang Isan. Nikahnya. Tanya siapa? Kakaknya. Oh, sama Neng Mia. Oh, sama Neng Mia? Iya. Main raja model yang tegas. Maksudnya? Gak gampang dapet mantan gua. Oh, mantan pacar. Pacar. Majikan. Kok mantan pacar. Pacar kali. Bang, ini jawara Bang. Iya, Bang. Kenapa, Bang? Waduh, Bang masang bendera setengah tiang. Dari dalam gua kelihatan gelap. Iya, Bang. Untung gua ngeliatnya siang. Coba kalau kata malam, wah gua kata setan. Katain. Ini mulu jawara abang. Bang, lu mesti jalan. Bang, jalan-jalan ke Cikini. Pulang nggak makan gado-gado. Kenalin nama gua Dani, anak Betawi satu-satunya dari Aliando. Iya. Aliando apaan lu cebrik banget. Aliando belum mandi, Bang. Oh, lu Aliando artis? Bukan, Kang Ojek tadi. Ya, gua kata Aliando artis kali. Bang beli bobolan banyak yang busuk, paling malang banyak batunya. Iya, Bang. Abang sama rombongan pada mau masuk, abang kudu ngerubin dulu kayak palang pintunya. Tuh, Bang. Palang pintunya, Bang. Waduh. Jadi kalau Bang Isan mau masuk ke dalam kudu ngerubuhin lu abang palang pintu. pintunya. Andai kata Bang Isan kagak bisa ngedobrak abang palang pintunya. Apa bang? Eh bang, rumah gedong atau apa bilik, lu kudu cabutin paku-pakunya. Nih sekarang rombongan lu mau balik kalau lu nggak bisa ngedobrak gua palang pintunya. Tuh, gila. Di sini bang, Balik aja balik, serem banget. Kayak ikan betok. di sini bang jawarannya bayarannya gede bang. Iya bang. Bang, kalau Bang Isan terus suruh balik, ya yang gantiin dia duduk di pelaminan siapa bang? Saya. Pantes banget. Ya emang Neng Mia mau? Ya kagak. Lagian juga lu kagak modal. Bang, gua kalau udah maju ke depan, pantang setapak, gua mundur ke belakang. Nih, lu kenalin, gua anak Betawi. Iya, Bang. Musuh pantang gua cari. Kalau ada, pantangan gua buat lari. Kalau lu jual, pantang gua lewar. Udah pasti langsung gua beli. Waduh. Tukang buah kali dia bang. Tadi lu bilang apa? Rumah gedung atau milik? Alang-alang tumbuh di rawa. Daripada Bang Isan satu rombongan gua mau balik, dengan gua pulang tanpa nyawa. Waduh. Bayarannya gede bang. Bayarannya gede. Hebat banget ini bang. 20.000. Babon. Kenapa gemeteran? Gemeteran di depan tuh begitu. Bos, Balas bang. Enak beruang aja. dalam kandang matinya di dalam lubang. Gua gemeter bukan lantaran lu bang, tapi lantaran banyak wanita yang pada mandang. Ya. Siapa yang ngeliatin lu? Ya emang ngeliatin. Mimpinya aja ogah. Cewek ngeliatin merinding. Pok ame-ame belalang kupu-kupu tepok tangan biar ame palang pintu kita adu. Wuh. Cuman di sini doang orang berantem ditepokin. Bukan dipisahin. Kenapa? Tiba gua kata singkong bakar. Bang tadi. Bang. Bang tadi jawara saya bilang bang. Pegangin. Ini sini. Ini ya, jawara dasar temen gua lu kan. Ayo. Ayo. Iya. Bang. Yang berantem yang cakep, ntar disawer. Iya. Harus dong. Bang, tadi jawabannya saya bilang bang, katanya banyak yang mandang. Ini orang aneh banget dari mana bang? Muter bae. Ada yang nyawa. Ya, lagi itu Pak Haji lagi begini-gini. Gatel kali. Ayo pasang. Ya, et. Oh, oh. Lah, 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 lah. Siapa itu? Oh iya benar juga. Juga, Bang. Baju hijau celana hijau kayak Gojek. Ayo. Siap. Pegangan. Ayo. Cari dia kapan bang itu bang? Ini 20.000, kalau lu mati 200. Ayo pasang, het. Jangan malu-maluin orang kali abang. Het, awas. Het. Tuh, tuh. Ya. Kalah cepet. Gue juga mau duit bang. Ayo pasang. Iya. Jangan tuh. Het. Tuh. Ya, ya. Kalau yang ceban pura-pura kagak lihat aja. Iya, yang baru. Ayo pasang. Het. Jangan malu-maluin. Awas. Tuh, tahan dulu. Ayo goceng. Iya. Ih, goceng-goceng baik. Tuh. Oh, ya. Ya, jawara PA. Iya, ayo. Ayo pasang. Iya. Iya. Nenek-nenek lagi ngekek bae orang nenek-nenek. Bang, Bang. Romanya abang enak banget man. Abang tinggal lanjutin aja bang. Iya, orang kata ini. Tuh, tuh. Awas. Set. Iya. Ya. Oh, berantem dulu. Ambil sama kayak dia. Ambil. Jawara bang kalah kesit sama saya. Iya, iya loh. Loh, nenek-nenek lagi ngomelin lu aja dong. Ambil dong, katanya ambil. Bagi dua sama gua. Bang, padahal semalam udah saya ajarin bang. Iya. Colong ayam. Ayo bisa. Ayo pasang. Tuh, Pak Bang mulu udah datang. Ayo, awas, tuh. Tuh, tuh, tuh. Udah tenang, udah berantem aja, gue yang ngambilin. Ya. Ya, ya. Ayo pasang. Dapat banyak. Iya. Ayo. Ayo bang, udah bang. Iya, belum ini. Cepet belum, lagi digunting duitnya kali. Lihat, awas. Kenapa? Nggak bisa kayak perawan bening lu. Kagak. Bukan ngilang, emang gelap. Ya.